Thursday, March 10. Make we no allow Satan use sense fool us. 2 Corinthians 2 verse 11. Whether we just start to serve Jehovah or we don dey serve Jehovah for many years, we need to ask ourselves, say, I dey reject all the things wey Satan dey do to make me stop to serve Jehovah with complete heart? For example, if you see something for television or internet wey fit make you start to think things about sex, wetin you go do? E dey easy to tell yourself say the picture or film no really show naked people. But you no think say na something wey Satan want use make you stop to get complete heart? That picture fit be like axe wey we dey use divide big wood. When person fit use the axe knack the wood, e no go divide at once. But na after person don knack the wood plenty times, the wood go divide. Na the same thing dey happen when we see picture wey fit make us think things about sex. The bad result fit no show at once, but as time dey go, person wey dey look this kind picture fit sin against Jehovah. So, no just dey allow anything make e enter your heart. Continue to do your best so that you go fear the name of God with all your heart.